Ond mae rôl y cyflogwr yn dydy'n holl bwysig yn y bartneriaeth Prentisiaeth yma mewn ffordd. Pwy sy'n licio sôn dipyn bach amdan y gefnogaeth mae'r cyflogwyr yn rhoi? Dwi'n mynd i, os nad ys rwy'n yn switcho'i meicroffon i ffwrdd ac yn gwirfoddoli fan, dwi'n mynd i bigo'r rwy'n. Ond jyst i ni gael bach o syniad o sut ma'n mynd i deimlo o safbwynt y gefnogaeth maen nhw'n cael gan y cyflogwyr. Enid, ys y ti'n licio? Na i. Wel, mae berthynas efo cyflogwyr yn bwysig iawn, achos da ni isio ymateb i anghenion y cyflogwyr fel bod nhw yn gallu a ni yn gallu rhoi cymorth i ddatblygu y staff. Wedyn mae o fel cydweithrediad rhwng y cyflogwr, rhyngddo ni fel staff y coleg a rhwng y dysgwr mwyn bod ni yn gallu rhoi y cefnogaeth orau, bod ni'n gweld beth i anghenion y cyflogwr ac anghenion y dysgwr a gallu symud ymlaen. Mi ydan ni hefyd yn cysylltu yn rheolaidd efo'r cyflogwyr fel bod ni yn cael adolygiad o waith aelod neu y dysgwr. A mae o'n gydweithio oherwydd mae'r cyflogwr yn ran mawr o'r Prentisiaeth, achos yn nhw yn y llefydd waith sydd yn datblygu sgiliau ar unigolyn, a mae o'n berthynas glos lle mae rhaid i bawb cydweithio fe'i gilydd, achos mae gynnon ni yr un nod i gael staff sydd yn cymhwyso ac yn staff profiadol ac yn gallu ymateb i rôl swydd lle. Mae'n dweud, mae'n dyled ni fawr mewn ffordd i gyflogwyr sydd yn buddsoddi yn y bobl ifanc a mewn hyfforddi i'w staff, achos mae o, bod nhw'n gorfod talu am yr hyfforddiant, maen nhw'n dal yn gorfod rhoi y gefnogaeth yna i fewn, ac wrth gwrs mae unrhyw un sy'n rhedeg busnes, mae'r amser rhywun yn costio bres yn dydi, so mae'n dyled i fawr, dwi'n meddwl. Yndi, a mwyaf mae'r cyflogwr yn rhoi i fewn, y mwyaf maen nhw'n cael allan ohono fo hefyd, achos mae y staff yna yn datblygu i fod yn weithio sy'n maen nhw'n gallu dibynnu ar ac yn effeithiol.